Lač dives čavala romale, pále hinadej romano sunu, adačive se staršaj tu men bičaven amenge tu mare buča. Savihine ada beršeskre tematy? Ta šunen, me tu menge gena a iveta ke sakojek tematos phenla tu menge, sarjoj bi pesinela, stalam tu menge šigetinla. Ta peršo tematos hin, so hin perdal tute dživipnaskero zmyslos. Lačo dives romale, so hin perdal tute dživipnaskero zmyslos. Da kaja tema in face pari tema po pares pespal kada pisino, a pisinjo mas bi hoj Kafka, hoj avlon prosvetos ulilom. Akana pes varesu mandar užarel. A kada su pes mandar užarel, ta udahin hoj te pomožinav avrečenen. Te uznajivnav savorečenen pro calo svetos. Hoj te likerav man pažlende lačes. Mek palkada bi me pisinjo mas hoj. Sarte bi dživipnaskero smyslo zin perdal mande mire čavore, miri familia. Ale nek buter bi pisinjo mas palkada hoj te avel varesavo smyslos andro dživipen taudahin hoj te pomožino leđenen. Aver, irin paloda, či hin hiek te varako penel cigán, či hin feder rom? Palkada či hin hiek či pes penel cigán či rom, ta bi pisinjo mas palkada hoj te šunav lav cigán, ta oda avka nalačes mange jalandrokana nalačes pes mange šuno, bo amin maškar peske penas Roma a na cigáni, ta bi pisinjo mas palkada, emek bi pisinjo mas palkada hoj kampon buteder te ginel, te šunel, avređenen soden duma, hoj katar avljas kada lav cigán, katar avljas kada lav Rom. Aver, pisin palothan, kaj pes čásle kamaratenca nekradeder. Ta bi pisinjo mas palkada hoj pisinjo mas bisar pes většinou kodatan kajmans džafle kamaratenca sar kodej dičo lavri soske kodej pirav. Soske kodej džavle kamaratenca he Kafka. Ame kiek tematos hinamen? Pen peras, abo vaker vareso perasutno, so pestuke čačes ačias. Ta palu perasa bi avljas Facebook, so pređiđilom palkada bi pisinjo mas. No a, sarsa koberš tu men šajtiš pisinen, paloda so tu men čakamen. Pisin pasos te kames, ta co bi mange avljalas premišlja, ta paloda bi pisinjo mas. Oda jek šaj tu menge kiden avri hebu teder tema te kamen, šaj pisinen pre savore panč tema, abo te kamen ta šaj tu mengelen čaje kavri. Ale avaharade te amenge bičavena. A čende vleha.